Hola, buenas, soy María Martínez, soy enóloga directora técnica de Bodegas Patrocinio y os voy a contar un poquito cómo han ido las vendimias, los preparativos y los vinos finales que hemos obtenido. Como todos sabéis, este año ha sido complicado. Venía un año tras una helada bastante agresiva, la del 2017. Las uvas, las cepas habían padecido ese efecto y entonces estábamos todos un poquito preocupados. Realmente fuimos viendo la evolución, las primaveras fueron pues un poquito lluviosas, había muchísimos ataques a nivel de enfermedades de la vid. Hubo que estar con muchísimo cuidado y vigilando muy de cerca todo el viñedo, pero luego, gracias a Dios, hemos tenido pues un verano, un agosto y un septiembre bastante bueno. Nos ha ayudado mucho al control de todas esas plagas que en un principio podían habernos afectado a la hora de la elaboración. Se ha frenado bastante todo, los viticultores han estado bastante encima de las viñas, con lo cual el producto final pues estamos bastante orgullosos en estos momentos que acabamos de finalizar. Año tras año en esta bodega hacemos controles en campo para saber cómo es la evolución de la uva y qué perfiles vamos a obtener con esas uvas cara a los vinos a finalizar. En principio hacemos los controles desde el campo, empezamos a mediados de agosto y normalmente vamos cogiendo las mismas parcelas para poder ver la evolución año tras año y no equivocarnos mucho a la hora de determinar el momento óptimo de vendimia. La evolución iba siendo como años anteriores, poco a poco. Había que estar con muchísimo cuidado a la hora de determinar cuando empezábamos con los controles y con las parcelas a empezar a meter en bodega para poder ir elaborando los mejores vinos en función de las zonas. Sabemos todos que tenemos 3 zonas muy determinadas. 2 de ellas nos sirven para los vinos de guarda, una tercera nos sirve más para los vinos jóvenes que salen al mercado pues enseguidita. Y realmente con esas 3 zonas bien delimitadas y con los controles en esas uvas hemos podido ir elaborando los distintos vinos que aquí hacemos en Bodegas Patrocinio. Hemos hecho las 4 elaboraciones en cuestión de vinos: vino blanco, vino rosado, vino tinto joven y vinos para guarda. En estos momentos tenemos prácticamente los blancos y rosados terminados. Vinos jóvenes hay algunos y vinos de guarda también hay algunos. Hay otros que están terminando ahora mismo fermentaciones, pero bueno, en una semanita, 10 días a lo máximo, podremos decir que tenemos finalizada la primera etapa de la elaboración de vinos. Cuestión de fermentaciones alcohólicas, luego tendremos que terminar de redondear esos vinos con fermentaciones malolácticas y ya meterlos a barrica aquellos vinos que sean para guarda y poder elaborar nuestros futuros crianzas 2018 o reservas. En este momento nos encontramos frente a una fermentación alcohólica de un mosto tinto. Ya arranca la fermentación, con lo cual partíamos de una densidad que es en función de los gramos de azúcar que tiene ese mosto. Normalmente suelen estar en torno a 1100, 1110, una cosa así, y van bajando hasta por debajo de 1000. En el momento que bajan por debajo de 1000 quiere decir que todos los gramos de azúcar se están transformando en alcohol. De esa manera nosotros hacemos seguimiento todos los días por la mañana, vamos viendo las densidades que tienen, vamos viendo que las levaduras están comiéndose los azúcares empiezan a bajar y empieza a subir el grado alcohólico. Entonces, ¿cómo lo hacemos? Lo hacemos con un aparato que se llama mostímetro. Entonces, con este mostímetro tenemos pues eso, las densidades que van desde, en este caso vendría desde 1130 hasta el 980, de manera que a medida que van pasando los días, este 1130 se va transformando en 990, 980, según lo seco que se vaya a quedar. Entonces vamos a hacer una medición de este vino, mosto vino, que está fermentando en estos momentos y que ya realmente nos encontramos con una densidad más baja del 1100. Conseguimos meter, tomaríamos temperatura primero, siempre hay que tomar la temperatura para asegurarnos que las fermentaciones se están haciendo a temperatura controlada y que no sufren ninguna elevación de temperatura ni enfriamiento del mosto. En este caso estaríamos hablando de 21,5 grados. Esto lo anotaríamos y día tras día vamos haciendo el seguimiento de esa temperatura para que no pase nada. Meteríamos el mostímetro, que a medida que el vino es más denso o menos denso va bajando más, está entre 1050 y 1040.
Entonces todo eso nos va a ir determinando los grados alcohólicos que va teniendo el vino y el residual de azúcar que le va quedando. La parte más divertida, cuando empezamos a catar ya vinos y vamos viendo su evolución. Ahora mismo los depósitos están llenos hasta arriba, estamos asentando un poco lo que es la primera trasiega en el descube. En breve empezarán con las malolácticas y empezarán las bacterias a trabajar. En el proceso del vino ya sabemos que lo que son los azúcares se lo comen las levaduras, pero luego las bacterias empiezan a trabajar comiéndose los ácidos. Entonces tienen que transformarnos el ácido málico en ácido láctico para que el vino sea mucho más bebible y más fácil de beber a la hora de un consumidor final. Entonces, limpiamos un poco la boca y ya podríamos coger los vinos. Ahora mismo el vino está completamente oscuro, tiene que terminar de redondear. Aquí tenemos toda la extracción que hemos sacado de los sollejos y entonces conseguimos aromas. Pues en estos momentos tenemos los aromas de la primera fermentación. Es un vino que va a ir encaminado a un vino de crianza, un vino de guarda. Todo lo que conseguimos es en la fermentación alcohólica conseguir extraer todo lo que queremos de los sollejos para que ese vino tenga una estructura suficiente para aguantar una crianza en barrica. Bueno, y ahora vamos a pasar a la cata. Vamos a hablar de 3 vinos básicos, un vino blanco joven, un rosado joven y un tinto joven. En el blanco entran a participar en la mezcla 2 variedades, el tempranillo blanco y la viura. En el rosado solamente una variedad, tempranillo 100%, y en el tinto también una variedad, tempranillo 100%. Los 3 son vinos jóvenes. Ahora mismo nos encontramos en el estado de haber hecho una fermentación alcohólica solo, es decir, que las levaduras han consumido el azúcar y han transformado ese azúcar en alcohol. En el caso del blanco y del rosado no vamos a hacer una fermentación maloláctica. En el caso del tinto tenemos que esperar a que las bacterias, que son los siguientes microorganismos que empiezan a actuar en el vino, hacen una fermentación, un poco de transformación de ácidos, y vamos a hacer una transformación del málico al láctico. Entonces con eso conseguimos que el vino tinto joven se redondee un poquito más. En el blanco, la variedad tempranillo blanca y la viura. El porcentaje en nuestro caso es un 20% tempranillo blanco y un 80% de viura. ¿Qué conseguimos con estas 2 variedades? Pues que el vino blanco final sea mucho más complejo y ambas variedades aporten al vino final lo que buscamos en un vino blanco joven, que sea expresivo en nariz y que en boca se encuentre esa frescura que buscamos. Bueno, para este año nos encontramos que en nariz existen notas de fruta blanca, incluso pera compotada, es un poco golosa, y a su vez encontramos también algunas notas cítricas. Ya en boca lo que recordamos es todo ese perfil aromático que hemos visto en el primer paso, se ve mucho más potenciado. Encontramos también la acidez y la frescura, pero volvemos a recordar esa fruta de pera compotada, incluso con manzana, y algunas notas cítricas que lo hacen mucho más vivo al paladar y que además nos dé esa sensación de vino fresco. Ahora pasamos a la cata del rosado. En el rosado hemos dicho que hemos hecho una elaboración 100% tempranillo, variedad tinta, en el que hemos conseguido a través de un sangrado, que eso es incubar un depósito de uva tinta para hacer tintos,
pero que dejamos poco tiempo macerar esos ollejos, esas pieles con el mosto de esa uva tinta para que cojan ese leve color, y tras 6 horas de maceración a lo máximo, sangramos, que es retirar la parte líquida de la parte sólida, para llevarlo a un depósito de acero inoxidable con temperatura controlada y empezar su fermentación alcohólica. Aquí, en el proceso de la fermentación alcohólica, como decíamos, transformamos los azúcares en alcohol. Al ser una uva encaminada a la elaboración de vino rosado, es menos madura para mantener esa frescura y esa acidez que le va a hacer compensar todo el perfil final del vino. Hemos encontrado aromas más golosos, pero muy bien compensados con la acidez propio de ese mosto, que al final ha terminado en un vino rosado. Destaca este año la nariz más golosa, más recuerdos de gominola. También hay notas cítricas, como encontrábamos antes en el blanco, en este rosado también se perciben. En boca volvemos a recordar esa nariz, tenemos esa sensación dulce, pero a la vez se ve compensada con la acidez propia de la uva. Se nota que tiene esa estructura para compensar esa viveza de ese vino fresco. Y el final de boca nos trae recuerdos de la infancia, esas gominolas, esas chucherías que tomábamos cuando éramos niños. Aquí lo que traigo es un tinto joven, únicamente la fermentación alcohólica, como hemos dicho, han transformado las levaduras, esos azúcares que trae el mosto, en alcohol. Le quedaría la segunda fermentación, que sería la maloláctica. Nos encontramos con un vino muy vivo, muy intenso de color, porque ha sido una maceración durante más de una semana, máximo 12 días. Es lo que tenemos aquí en bodega, las maceraciones y el proceso de fermentación, en la primera fermentación alcohólica. Entonces conseguimos extraer de todos esos ollejos y de las pieles lo que queremos que tenga el vino final. El color también se extrae de la piel, con lo cual al principio pues lo que conseguimos es un vino muy intenso de color. Vamos a encontrar todos los aromas primarios de una fermentación alcohólica. Lo que queremos en este primer paso es encontrar pues eso, la fruta, porque realmente es un mosto que se ha transformado en vino, que viene de una fruta que es la uva, y que esa uva tiene pues los perfiles aromáticos de fruta. En este caso vamos a encontrar fruta roja, porque es un vino joven. En boca encontramos esa fruta madura, pero no llega a ser una fruta excesivamente madura, porque estamos hablando de un vino joven. Si estuviéramos hablando de un vino crianza, la fruta sería mucho más madura, porque hubiéramos dejado las uvas más tiempo en la cepa, que llegaran a esos momentos de madurez óptimos para poder recolectar y poder pasar luego durante un año, año y medio su crianza en barrica. Bueno, y con estos 3 vinos os dejo. Espero que los disfrutéis cuando salgan al mercado, que será en breve, y que disfrutéis tanto con ellos como nosotros elaborándolos.